et oli üks öö ja nüüd üks uus hommik, kus ühe siis võõrast maja ees siin Triientis terve kari sõtib ennast korraga minekule ja nii ka mina. Näe, kell on pisut 7 läbi ja mõned juba ees astuvad. Mul alguses teistega sama rada, siis vähe teistsugune. Ja sõnaga ma olen siin Triientis. Siit panen seda rada pidi tuulde plänki mööda siia ja siit läheb tegelikult üks teine rada Hauteluute, mida mööda ma siis lähen Chamonixisse. Teised jätkavad siit kõrvalt või õigemini, mis lõpetavad tänase päeva kusagil siin kandis. Refugee Beauty. Ja sõnaga siin lähedal on üks teine Refugee Camp, seal tilkid ja värgid, et ilmselt siit tuleb seltskonda veel lisaks, aga mina nüüd pööran siit mõnusalt teekeselt siia matkale ajale või seal kui veel paistab lihtne, aga põhimõtteliselt päev algab tõusudega, sest ületada tuleb see kulu siit. Et jah, soojendustressid lähevad pärast esimest 100 meetrit tõusu maha ja siis hakkab üles mäkke minek. Siin ma ronin, 400 meetrit tuldud. Teised ka ronivad. Kes kappub kiirmini, kes on slow and steady, aeg on aga püsiv. Ja olen jõudnud välja suurte puude vähendist ning üleval paistavad juba mõned lumetriibud. Mis meil siis paistab? Aha, sealt alt ma ronisin. Jõuan majakeseni, mille nimi on Chateau du Col de Palme. Siit see mööbida ka. Ja vaata, mis taust seal. Aga ma olen nüüd päris kõrgele jõudnud. Selt alt. Ilus. Ja muide, see majake. Vaatasin kaardilt, on täpselt Šveitsi Prantsuse piiril. Nii et nüüd ma lähen siis Šveitsist Prantsusmaale. Ja ühtlasi on tegemist väikse keha kinnitamise ning rahva kogunemise kohaga. Et tõusud Šveitsimaal siis tehtud ja algavad suured laskumised Prantsusmaal. Olen jõudnud esimesse asulasse, siin pole mäge. Triient järvel Prantsuse poole peal ja siin on suur autoparkla. Ehk ilmselt siit siis läksidki või lähevadki teele kõik need pühapäevamatkajad, kes mulle mäest alla tulles vastu tulid. Argenti järve. See on nüüd esimene suurem asula. Pisut tasast rahulikku jõeäärset jalutuskäiku mäevaatega. Et kohal. Kuniks ootan hotelli check-inni tunni aja pärast, olen ennast siia sisse seadnud foajeesse. Ja vahepeal saab aknast välja vaadata. Lumistele mägedele. Et see nüüd ei ole tegelikult päris Chamonix, aga on natukene siin Chamonix ees 3 kilomeetrit. Siia kavas jääda, siia hotelli paadiks päevaks. Oh, wow! Retseptsioonis mulle öeldi, et see on suur tuba, et võid kutsuda külalisi, et tavaliselt 4 inimesele mõeldud. Ja nagu näha, siin all on üks 2 voodi. Ja siit saab kohe treppist ülesse ka minna. Vaatame, mis meil siin siis on. No, siin on siukene sihukene olemine veel.
saan valida, kas all või üleval. Ja vaatad mägedele. Eelpool paistab Laguaiguille Tumidi kaabliauto jaam, mis peaks viima 3842 meetri kõrgusele. Vaatan, et kaabliautud täna täiesti sõidavad, nii et ehk saab minna. Et mis meil siis seal peaks näha olema? No põhiatraktsioon on ilmselt see astumine tühjusse 3842 meetri kõrgusel. Aga seal on veel mingi ajaloo koht ja selgitatakse sulle, kuidas kõrgetel kõrgustel, miks hingamine laskeks läheb. Ja mingisugused tuubid ja asjad, panoraamik Mont Blanc, mis iganes söögikoht ja... Väravatest läbi ja muutamas oma sõitu, et läheb showks või sõikluseks. Kaabliauto saabub. Algus võttis koja päris ja vungiga tuulid üles. Läbi udu. Jõudsime vahe jaama. 2000 midagi meetri kõrgusel. No siit küll. Suud vaateid näha pole. Suudes. Aga sõnaga nüüd otse järgmisele kaabliautole. Sina kõige kõrgema mäe otsa, kuhu saab sõita. Hakkame jõudma pilvede kohale. Kaasaminek 3842 meetrit kõrgusele meetri platformile. Aga siin siis see ehitus. No, väga palju siit nüüd mäge näha ei ole. Et selge ilmaga maa pealt näeb rohkem. See on teisel pool siis on. Lund on. Aga siit saab need ülesse poole ronida. Ahaa, see päris tipuehitus on siis seal. Ja siit mäe sisse tuleb minna, siis ülesse. Vaatan enne, mis see teise pool ringi. See siis peaks olema siin Chamonix üles. Teid on või ei ole? Okei. Lund igatahes on. Oh, seal on päris palju jalutajaid, matkajaid. No, see on siis Alpides kõige kõrgem kohvik. Valik on täitsa korralik. Seal katusel ma enne seisin ja vaatasin. Ma nüüd siin matub täitsa vilve. Astudes tühjuse kohale, end kaameraid seda ei lubata, nii et see põrand siit on vist kõige suurem tühjus, mida ma vaadata saan. Aha, näe, ilmeks minema. See katus paremini näha. Aga siukest see klaaskalpi pannakse inimesed. No seal võib ma näen kedagi kaameraga.
mingid veidlad suured sussid antakse jalga. Siit kõrguse meetrit ka täpselt näha ja kuidas seda nime kirjutatakse, seda koha nime. Ja sõnaga seal klaas kunkus sai käia ja siis töötaja sealt võttis oma kaamera ja tegi sellega sinust pilti. Aga viivile midagi tausta ja mis seda tappasid, et seda midagi ei saanud. Päris efektiivselt käis. Ja nüüd siis Vertical Space midagi. Mägi ronimisest ja mis polti siin tehakse. Siit saab nüüd vaadata neid mägesid Mont Blanci massiivi, et see siit on siis Aiguille de Midi, see on vasaktu lukemiseks põlema ja siit 4810 meetrit, see on siis Mont Blanc. Sellised on siis need sussid, millega käiakse mägedes, mitte mingi tavalise sandaaliga nagu mina siledega. Tuubi minek, tuub ja mingid jääd asj. No põstikult välja, see on kohe lausa sadama hakkanud vahepeal. Okei. Aga siit tuubi. Siit on nüüd natukene neid kivimelakaid ka näha. Terassile. Kui palju hapnikku siis on kusagil õhus. Et 0 meetri peal umbes Eestis on siis 100%, kui oleks 100%, siis kui illetu midi, kus mina olen, siin on 65% sellest, mis meil Eestis maa peal Mont Blancis otsas, mis on veel ligemale 1000 meetrit kõrgemal, 60% ja Mont Everestil vaid 30%. Tegelesi tuleks sealt paadi kaupa, üks kindlustab teist. Ja alla sõit tagasi. Korra astusin välja siin vahejaamas 2317 meetri kõrgusel. Siin on näha parklande Aiguille. Siit muidu hakkavad matkadajad. No täna on siukene vesine ilm. Ja mandudes juhitakse läbi sujuvalt suveniiripoest. Huvitavalt need pilvemassiivid, mäetipp, see paistab mingi tipp, siis all on pilved, mis kerkivad ülesse poole. Et täna on selline kahtlane ilm, et praegalt mõned tunnid peaks olema, vahe tundi keskpäevani, peaks olema siukene normaalne kuiv ilm ja siis lubati äikest. Et kuna mul täna pikka astumist pole lihtsalt, järgmisesse asulasse, siis loodetavasti saan ilusa ilmaga kohale või enam vähem ilusaga. Arve jõgi, see kohe suitsub, nagu suitsub. See siis Chamonix keskus. Et ma arvasin enne, et see on mingisugune väikene suusa küla, aga ei, see Chamonix paistab ikka täitsa suur linn kohe. Maksud majad. Lakk.
Tehtes Kailands. Kailandsi järvi liik peaks siin olema siis. Järvi liik, aga hoopis populaarsemat lektsioon näiks olevat kiviranimine. Väikese teissaarekesega liik. Näiks see ka täiesti olemas olema ja seal on mingid varemed, mis paistavad nagu vana klooster varemed, aga ma lugesin eile kusagilt Googlist, googeldades mingist blogist, et see pole üldse mitte vana klooster, vaid keegi šotlane 1800. aastatel oli tahtnud siia šoti vaibi tekitada ja oli teinud nagu tehislikult nagu oleksid varemed mingid ei tea mis vanast ajast, aga tegelikult on need hoopis uuemad. Ja täpselt samuti see tiik, see on siis tema kaevatud või tema initsiatiivil kaevatud. No voh, ja siin siis need varemed, need nii öelda varemed. No näeb nagu päris välja kohe. Siit on kuskile alla ka. No, tulin pimedast trepist alla ja jõudsin siia vett katsuma sisuliselt. No, üsna külmavõitu. Ka siit samast on nüüd hästi näha seda võrdlemisi madalale ronivat liustikku. Juhke kui suunendada. Samoonik siis edasi Les Coachesi suunas läheb juhke mõnus kohisev jõeäärne jalutusäde, mille ääres saab ajalduseks meks maasikeid noppida. Nagu näha olengi Les Coachesis. Les Coaches. Hotel Rocky Pop. Minu peatuspaik järgmiseks paariks sööks. Ja näe, jõudsingi kui vanahaga kohale. Toki pop, nagu nimi ütleb. Hommikune jalutuskäik Park Merletisse, aga no ma ei saa kohe lihtsalt ignoreerida neid vaateid siin tee peal. Looma Park Merlet ja kõrgus 1490 meetrit. Siin kõrval on kohe näomiski infotahvel ka. Reservi looduskaitsela. Ja ostsin pileid ära, 8.50 maksis anti mulle map kaart, väikesed juhised, et loomadega 10 meetrit distantsi vähemalt toitu, ei või oma toitu siin süüa. Ja head teed, et esimesena kohe siit mõe vaatad. Tulin siia kõrgemale rajale, et ilus jalutuskäik, aga mõtled, et huvitav, et kas siin loomi ka on mingeid või kõik kusagil. Allpool. Siin paistab neil söögimaja olema ja siin nad rahulikult söövad otse tee peal ees. Vahepeal vaatavad mind, siis söövad edasi. Seal puual, seal ma näen mingisuguseid teissuguseid väiksemaid loomakisi. Neid sammu, keda ma ka tee peal olen näinud. Vahepeal saab siin äraarvamise mängu mängida.
kahjuks küsimused prantsuse keeles, nii et ma ei saa aru. Aga... Aha. Siin on vastus. Muidugi need mäed ja need asulad seal 500 meetrit allpool ja see jõgi. Väga, väga ilus pilt. No muidu loomad vabapidamise peal, aga kõige ohutum loom, väike jänenenene või väikesed jänenenesed on ikkagi puuli pistetud. No veel siin hirved või hirvelaadsed söömas, et kui sa vaatad neid liikumas, siis need on väga graatsilised. Kuulis vist mind rääkimas või? Miks te pead vistis? No nemad siin ei lase ennast inimestest eriti häirida. Terve kali läheb mööda. Väga söövad rahulikult täiesti. No vahepeal on võimalik lennuki kujulise pingi peal jalgu puhata ja sinna rahulikult jälgida neid loomakesi. Mõned loomad on otse pikniku platsil. Siin puude vahel astub majesteetlikult keegi suuremate salvedega tegelane. Ja puude vilust ilmub välja ka veel. Et siia see suur salviline siis nii kavakindlalt liikus. Siin on söögi anum ja tal siin sõbrad ka. Või sõbrannad. Siin on nüüd ka kirjas, et mis tipud kuskil paistavad ja kui kõrged nad on. Siit öeldakse, et Mont Blanc on 4807 meetrit, kuskil mõjal ma olen näinud 4810. Ja kus ta siis meil on? Seal. Teised tipud. Mõned paistavad visuaalselt kõrgemad, aga tegelikult ei ole. Infotuba Melletti küla. All on väikene kino. Aga okei, ring tehtud. Et astume siis välja tagasi. Täna on siis matkapäev taas ja aeg on teha viimane jupikene siis Les Contamines Montjoisse, ehk siis ring täis teha ümber mäe. Ja praegu jalutan läbi Les Vosgesi keskuse. Tasapisi tõusen Les Vosgesi kohale, siit matkaseda pidi.
eespool üks matka ja enne nägin veel seal paali minemas. Aga neid on ka nakku tahaga tund. No sellest meesterahvast, kes minu ees jalutas, sellest astusin mööda. Ja siin on näha siis need teised inimesed pausi tegemas. No nüüd ma laskun teisele poole olgu. Äkki mäe vaateid taaskord mitte, et neid vähe oleks olnud. Märgid, et ring hakkab täis saama. Seal all kaugemal peaks paistma seal lunches juba. Seal välist taga ees on veel mingid muud asulad. Ja seal pool all terve lida asulaid väiksemaid tulemas. Ja siis Les Contaminas Montreal seal kaugel lõpupoole. Ja ongi ring ümber Mont Blanci tehtud, tagasi Les Contamines Montjoise. Ja sellega saab siis minu matka teine osa läbi. Homme olen siin samas paigal, teen oma isikliku arvepidamist ja vaatan, võibolla jalutan vähe. Aga seda siis. Ja minu hotellituba, noh suht expensive, üligemale 100 eurot maksis. Suhteliselt päris väikene tuba, aga no eks täna on 30. juuni, see tähendab, et suvehooaeg hakkab pihta, et hea, et üldse oli midagi.